بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, дица нужеда баркула нилъер тӀаде щолеб бугеб хирияб шагьру Рамадан, Аллагьас баракат бугеб, рахӀмат бугеб батаги нилъее. Нилъер цӀакъ нилъер бугеб вагӀзаялъул цӀар буго «Истикъбалу Рамадан», Рамазаналде дандчӀвай гьаби, Рамазаналъе хӀадурлъи. Гьале тӀаде щолеб буго хирияб Рамадан. Рамазаналъул буго щуго хӀарп: ра, мим, дад, алиф, нун. Ра буго Рамазаналъул рахӀмат, мим буго магъфира, мунагьал чури, дад буго даману лил жанна, алжаналъе гъорлъани чӀей, алиф буго аману минан нар, жужахӀалъа хвасарлъи, нун буго нуру миналлагьил гӀазизил гъаффар, мунагьал чурулев Аллагьасул рахъалъан бугеб нур. Гьале гьадин ине руго, хириял диналъул вацал, нилъер къоял, кӀиябго Рамазаналда гьоркьоб букӀинчӀеб гӀадин буго цо радариса бакъани ращӀизегӀан гуреб заман. Дур къо арабщинахъе дур хӀетӀе гӀагарлъулеб буго хабалазде. Дуньяка сагӀатун сурагӀу завал, дуниял руго рикӀкӀарал сахӀтал, хехго тӀаса унеб, ва иннамал гӀукъба булугъул маал, нилъер хьул толеб жо гьеб буго ахират. Фагьал табигӀул хулда я гӀакъилан, дуца абадияб алжанищ бичулев, ле, гӀакъилав чи, ва таштари дуньял муна ва далал, дуниялалъул къоселги бичун босун. Нилъер тӀаде щвезе гӀагарлъулел руго лъикӀал къоял, бачӀунеб арбагӀ къо букӀине бегьула нилъер Рамазаналъул тӀоцебесеб къо, нилъеда жеги лъаларо гьеб, нилъеца гъоркьан бачӀараб жоялда рекъон абе гьабила, иншааллагь. Рамазан буго, хириял диналъул вацал, кӀудияб гӀибадат гьабулеб заман буго, Аллагьасукьа хӀинкъараб заман буго, нилъер ракӀе рахӀатал гьарулеб моцӀ буго, инсанас цӀехолеб бугонаниги, кигӀан хехго арал гьел къоял, кигӀан хехго тӀаде бачӀараб цӀияб Рамазанин абун. Заманалъул поезд гьеб щолеб гьечӀо, гьеб гӀажаибаб къайдалда хехго ине буго, гьелда станция цогидаб жо лъаларо, сордо къоялъ чӀечӀогун хӀалтӀулеб буго гьеб поезд. Инсан балагьанани жиндирго нахъе араб гӀумруялде, гьес бан батани 20-ги, 30-ги, 40-ги, 50 сон барав чи ватанани, гьеб нахъе балагьараб мехалъ жиндирго арал сардал къоязде цоцазде жаниб лъугьарал цо кучка гӀажу лъугьун батулеб буго гьесул гӀумруялъулги, гьел къоязулги, цинги тӀокӀаб тӀад буссунареб. Заманалда гьеб чувствовать гьабизе буго гӀажаибаб жо, гӀадамал къиямасеб къоялъ Аллагьасда дандчӀвараб мехалъги, гьел киналниги гӀумру батулеб буго, гьединан цӀакъ дагьаб заман батулеб буго. ХӀакъикъаталдаги инсан ракьалда гӀемераб заманалъ вукӀуна, лъимер кӀодолъула, гӀолохъанал херлъула. Гьедин бугонаниги, инсан жиндирго гӀумруялде балагьани нахъе араб, гьеб нилъеца абухъего, жиндир авалги ахирги лъалареб, цоцазда цинги цо куча гӀажу лъугьун батулеб буго инсанасул. Инсанасда лъалареб букӀараб гьаб дуниялалъул рокъоб жинда тӀадаб жо щиб жояли, Аллагьас гьесул кинабниги букӀарабщинаб жо хъван буго. Ана лъараб. Гьале гьадинал къояца нилъеца гъоркьиса дандчӀвай гьабулеб букӀана Рамазан дандчӀвазе, гьале нилъеца жакъа цӀияб Рамазан дандчӀвай гьабулеб буго. Нилъеца цинги хьул буго, хириял диналъул вацал, гьале гьаб нилъеде тӀаде бачӀараб Рамазаналдасан, гьеб нилъер боцӀул капиталлъун бугеб гьеб заманалдасан пайда босилин абун хьул буго гӀадамаца. Гьеле гьеб заман нилъее буго Аллагьас кьураб сайигъат буго заман. Гьелъ яги гьеб гьудул буго, яги тушман буго. Дуца мунфагӀат босанани, гьеб заман дур гьудул буго, дуца мунфагӀат босичӀунани, гьеб дур тушман буго гьеб заман. Заман нигӀмат буго, хириял диналъул вацал. Заман букӀинчӀанани, щибниги жо гьабун бажарилароан. Заман букӀинчӀани, мун цӀалилароан. Заман букӀинчӀани, дуца мина балароан. Заман букӀинчӀани, щибниги жо гьабун бажарилароан гӀадамаз букӀараб, гьеб кӀудияб нигӀмат буго заман. Нилъ ригьине ккола, нилъ рорчӀизе ккола, хириял диналъул вацал, 11 моцӀалъ гъафлат гуроги нилъ рорчӀизе ккола, гьеле Рамазаналъул сардал руго, гӀибадаталъул сардал руго, ихтилат-кепалъул сардал гуро, Рамазаналъул сардал. Нилъецинги Аллагьасде нилъ руссунеб заман буго гьел Рамазаналъул сардал, хириял диналъул вацал. нилъеца гьанжесегӀанги гьабулеб букӀана къиямул лейл, къаси сагӀат 2-ялда рачӀун, гьанире тагьажудалъул как ралел рукӀана, 5-6 чи вачӀунев гьанир. ГӀарабиялъул доба мажгитал цӀун рукӀана къаси рогьинегӀан как ралел гӀадамаца, хириял диналъул вацал. Нилъее кида заман щвезе бугеб, цо Рамазан моцӀалъ отпуск босе бегьуларищ гӀибадаталъе? 11 моцӀалъ дуца кьун буго дуниялалъе 11 моцӀ. Цо моцӀ Аллагьас дуе кьураб заманалдасан цо моцӀ дуца бихьизе бегьуларищ Аллагьасе? Гьеб гьелъул мунфагӀат буго дуего тӀад босун. Шагьру Рамазан буго мавсиму тӀагӀат, тӀагӀаталъул, гӀибадаталъул заман буго, хириял диналъул вацал. Цинги Рамазан моцӀалъ инсанас жиндирго гӀумру байбихьизе ккола цӀидасан, цӀияб тӀамач бегизе ккола гъос. Гьелъ гьеб Рамазанал дандчӀвай нилъеца гьабичӀогун рес гьечӀо, цӀияб нияталдалъун Аллагь разилъиялъе бокьун батанани, цӀияб нияталдалъун нилъеца дандчӀвазе ккола гьаб тӀаде бачӀунеб бугеб Рамазаналде, нилъеца нилъерго гӀумруялъул пуланабги-пуланабги жо хисизабизе ккола. Нилъеца нилъерго гӀумруялъул чӀван къотӀун пуланабги-пуланабги цӀи гьабизе ккола. Гьеле гьеб буго гӀибадат, цинги бичӀчӀи абураб жо. Амма, хириял диналъул вацал, бачӀана Рамазан, ана Рамазан, щибниги жо дуца хисизабичӀо. Мун ццин бахъунев чи вукӀана, ццин бахъин дур хисичӀо. ТӀабигӀат квешав чи вукӀана, дур тӀабигӀат лъикӀлъичӀо. Бахилав чи вукӀана, мун сахаватлъичӀо. Мадугьаласе квешав вукӀана, мун лъикӀлъичӀо. Рамазан бачӀунеб абун, дуца гӀицӀго гъоб къуларухъе гуро Рамазан, хириял диналъул вацал, Рамазаналда жаниб чи хисизе ккола. Гьеле гьеб буго унго гьеб цинги нилъер жо бичӀчӀи. Нилъ цинги рачӀине рачӀуна ракӀалъ гӀибадат гьабичӀого, тӀаса кӀалалъ лугбуги нилъеца цинги къулизарун. Гьеб жо буго Аллагьасул диналгун расанди абула гьелде. Аллагьасул дингун нилъ расандизе бегьуларо, Аллагьас нилъеда цере рукӀарал умматал Аллагьасул дингун расанди тӀормат гьалагарунел. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рохел бицине букӀана Рамазан моцӀ тӀаде бачӀунеб мехалъ, гьес абуна къокъаб магӀна чӀахӀиял рагӀаби: «لو تعلم أمتي ما في رمضان من الخير», дир умматалда лъалеб букӀарани Рамазаналда жаниб бугеб хиралъи, «لتمنت أن تكون السنة كلها رمضان», кинабниги сонго Рамазан букӀаранищин кида абила гъосда. Рамазан бачӀун буго, хириял диналъул вацал, бачӀине буго, нилъеца кинан дандчӀвай гьабулеб бугеб гьеб Рамазаналде. Нилъехъе вачӀунев вугони цо дова Москвасани киса вугони, цо хӀакимчи, кӀудияв чи вачӀунев вугони, нилъеца гьабулареб жо букӀунаро гьаниб. Халичаби тӀамун, тӀугьдул кодобккун дандчӀвай гьабулеб буго гьезде. Нилъеца Рамазанги вуго нилъер гьобол, гость, Аллагьасул рахъалъан хӀуби чӀвачӀогун зобал рорхизарурав, Аллагьасул рахъалъан бачӀунев вугев гьобол вуго хирияб Рамазан, нилъеца сундалъун дандчӀвай гьабулеб бугеб гьеб Рамазаналда данде? Руччабаца кӀазул къанищ? Скромный къайдалъ руччаби хьвадизе лъугьанищ? Нилъеца Къуръаналъул калима тӀадегӀан гьабунищ? Нилъеца лъикӀалалъун буюранищ? Квешалдаса нахъе чӀванищ? Щиб жоялъун нилъеца Рамазан дандчӀвай гьабулеб бугеб? Нилъеца Рамазан телебищ, чияр жо гӀадинан бачӀун, чияр жо гӀадинан нахъе унелъунищ теле гьаб хирияб Рамазан? Рамазаналъ нилъеца нилъерго ахӀвал къачӀайгунищ теле, хириял диналъул вацал? Нилъее Рамазаналъ нилъеейищ нугӀлъи гьабизе бугеб, яги нилъеде дандейищ нугӀлъи гьабизе бугеб? Доба гӀарабиялъ Рамазан бачӀунеб мехалъ къватӀал росу хисула, гӀурччинаб байрахъал рукӀуна, чӀварал жал рукӀуна, плакатал рукӀуна, тӀаде щвараб лъикӀ хирияб шагьрул карим Рамазан. Нилъеца щиб гьабулеб бугеб, хириял диналъул вацал? Нилъеда гьаб инебищ бугеб, бачӀунебищ гьалечӀо. Тукада гӀаракъи буго. Лъица амру гьабулеб бугеб, цохӀо дибираса тӀаде жойищ бугеб? Кагъу цевесе инавун, цо берцинаб насихӀат гьабизе бегьуларищ тукада вугев чиясе? Ле, хирияв диналъул вац, ле, хирияв диналъул яц. Дам тӀаде бачӀун буго гьаб Аллагьасул хирияб моцӀ. Гьеб гьекъолеб жо тукадаса нахъе босе. Цинги къотӀноб нилъер ццин бахъине ккола, нилъеца лъикӀалъун амру гьабизе ккола. ЦохӀо дуца гьабун гӀолеб жо гуро гӀибадат бугеб, дуца лъикӀалъун амру гьабизе ккола, квешалдаса нахъе чӀвазе ккола. Ккола. Нилъеца щиб гьабулеб, хириял диналъул вацал? Цинги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀал ккурав чиясе бугила кӀал биччаялда аскӀоб нахъе чӀвалареб дугӀа бугила. Будунас маркӀачӀул как ахӀараб мехалъ, бакъ тӀерхьараб мехалъ, Аллагьасул рахъалъан амру бачӀунеб буго кӀал кколарел чагӀазе, нужеца кӀалги биччайила, дуда лъайила, ле, исламалъул вац, гӀицӀго дуе Аллагьас зобал рагьун вугила. КӀал ккурав чиясе зобал рагьун руго, гьитӀинав инсанасе гьагъадинал чӀахӀиял зобал рагьун руго, кӀал биччараб мехалъ гъос гьабураб дугӀа Аллагьас къабул гьабизе. Гьанже дица гӀажаиблъи гьабулеб буго нилъер гьаб къавмалда, нилъер гьал гӀадамалда, хириял диналъул вацал, будунас как ахӀизегӀан, кванараб квералъ кодоб сигаретги ккун, квегӀаб квералъ зажигалги кодоб ккун, гьаб сигареталъ кӀал биччазе балагьун чӀун йикӀана дида чанго чи. Гьаб шайтӀаналъул зурмаялъун кӀал биччалеб буго. ХӀалалаб жоялъун гъос кӀал кколеб буго радакьа вахъун, хӀарамаб жоялъун кӀал биччалеб буго гъос. Нужеца гӀинтӀан аварагас кинан кӀал биччалеб букӀараб, гӀалайгьиссалам, щиб жоги аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб букӀараб кӀал биччалеб мехалъ: «Аллагьумма лака сумт», дуе дица кӀал ккуна, я дир БетӀергьан, «ва гӀала ризкъика афтарт», дур ризкъиялда дица кӀал биччалеб буго. Ва сигарет цӀарав чияс сигареталъун кӀал биччалеб бугищ дугӀа гьабилеб? «Фагъфир ли ма къаддамту ва ма тааххарт», цебе аралги нахъе аралги мунагьги дир чуре. «АлхӀамдулиллагьи ллази загьаба ззамаъ», Аллагьасде рецц буго, къечги ана, «вабталлатил гӀурукъ», бидурхьалги риччана, «ва сабатал ажру, иншааллагьу тагӀала», Аллагьасе бокьанани кириги чӀана. Дуца дуе бокьараб жоялъун дугӀа гьабе. Гьеб лахӀзаталъ Аллагьас дуе кьолеб буго, цинги кӀал ккурав чиясе дуца ккураб кӀалалъухъ сайигъат гьабулеб буго Аллагьас, зобалги рагьун, дуе дугӀаялъе зобал рагьулеб буго. ДугӀа кӀал ккуралъун Къуръаналъул аят бачӀун буго, дугӀаялъул аяталдаги, дугӀаялъул аяталдаги гьоркьоб бачӀун буго кӀиябго жо. Лъабго щуго жиндир гьабураб дугӀа нахъе чӀваларо. Гьев вуго цо гӀадилав имам, кӀиабилев вуго, цинги кӀал ккурав чиясул дугӀа, лъабабилев вуго мазлум, жинда зулму гьабурав чи. Аллагьас жинда зулму гьабурав чиясе ккурал эхеде рохараб мехалъ гьунцӀби рагьулеб буго, Аллагьас абулеб буго: «Ва гӀиззати ва жалали», дир кӀодолъиялъ хӀадурун гьедулев вуго, «ла ансураннака валав багӀда хӀин», цо дагь хадуги дица дуе кумек гьабун теларо, гьабсагӀат гьабичӀунани. Кинаха, хириял диналъул вацал, Рамазан чӀаго гьабулеб бугеб гӀадамаз? Музыкалалъун, кинабазухъ ралагьун, театразухъ ралагьун. Аллагьас музыкайищ рещтӀинабураб Рамазаналъ, Къуръанищ рещтӀинабураб? Цинги Аллагьас Рамазан моцӀалъ Къуръан рещтӀинейищ гьабураб? Гьеб Рамазан моцӀ цинги ихтилат ккебалда букӀине, иманги загӀиплъун буго, ракӀалги гӀадамазул щулалъун буго. Хириял диналъул вацал, цо бащдаб сагӀаталъ цебе музыка буго гьалгъа биччан, рузман къоялъ. Гьаб авалги босизабун биччалеб буго музыка. Къуръан биччазе бегьуларищ рузман къоялъ гӀай? Яги цо мавлид биччазе бегьуларищ рузман къоялъ? Музыкаги биччан, жиндирго биччалеб ос буго, щинав чияс биччалеб буго. Цояв дибир вуго дова рузманалде хӀадурлъулев, цояв жиндирго пишаялда гӀибадаталда вуго. Гьав музыка биччан гьаб тӀадбуссабун вуго. Гьаб нилъер даража битӀулеб буго. Рамазан моцӀ буго шагьрул Къуръан, Къуръаналъул моцӀ буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Шагьру Рамазан аллази унзила фигьил Къуръан. Рамазан буго Къуръан жинда жаниб рещтӀинабураб моцӀ. Гьелъ кӀиго батӀияб магӀнал бачӀин бегьула гьеб. Гьелъ мурад букӀин бегьула ЛавхӀул МахӀфузалдасан тӀоцебесеб дуниялда рещтӀун буго Къуръан, Ибну ГӀаббасица бачӀараб гӀадинан. КӀиабилеб мурад букӀин бегьула, Къуръан рещтӀин байбихьун буго МухӀаммадиде, гӀалайгьиссалам, Рамазан моцӀалъ. Гьединго Лайлатул Къадралъул сордоялъ рещтӀун буго. Дие абизе бокьун буго, хириял диналъул вацал, аварагас абун, гӀалайгьиссалам, алиф, лам, мим, лъабго хӀарп буго. Дица абиларила алиф, лам, мим цо хӀарп бугин абун. Лъабго хӀарп бугила, алифун хӀарф, ламун хӀарф, мимун хӀарф. Лъабго хӀарп бугила, гьагъа лъабагалъе 30 кири бугила. Алиф, лам, мим нуцӀалан, жуй буго хӀарп рикӀкӀун 10 кири. Жакъа нилъеца Къуръан кинан жаваб бугеб? Гьаниб Къуръан цӀалула МухӀаммад Расул вукӀуна, цо кӀиго лъимерги рукӀуна гьабалда, цо гӀадан гьаниб гӀенеккарав чи вукӀунаро. ТаравихӀ раралго, какал раралго, гьагъаб анцӀ-анцӀ кири, жиб-жиб хӀарпалъухъ босизе, гӀин тӀамурасеги буго гьагъаб, гӀенеккарасеги буго. Щай рачӀунарел, хириял диналъул вацал, макьачӀуда бараго, хантӀан абун гьанир щай рачӀунарел, Къуръаналъухъ гӀенеккизе, Къуръаналъул моцӀ лъида гьабулеб, гьагъаб кӀудияб кири, анцӀ-анцӀ кири, цо-цо хӀарп рикӀкӀун нужее кьолеб мехалъ. Нилъеца кири нилъеда рачӀунел ругел. Гьанир боголил ахӀулел мехалъ рачӀунел руго, цинги как базе. Гьединго Рамазан буго шагьру сабр, сабралъул моцӀ буго, сабру гӀибадатал жаниб гьеб моцӀалъ гӀадинан загьирлъулеб гьечӀо, бусурманчияс жиндирго нафс кколеб буго, кванаялдасаги, гьекъеялдасаги, руччабазда аскӀов вегиялдасаги, тӀубараб моцӀалъ, камилаб моцӀалъ къад гьелдаса ватӀалъулев вуго гьев чи. Гьеле гьелъ кӀал кквей буго нисфа сабри, сабралъул бащадги буго. Сабралъул жазаги алжан буго, Аллагьас абухъе, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Иннама юваффас сабируна сабру гьабурал чагӀазе Аллагьас кьола, ажругьум бигъайри хӀисаб, хӀисаб гьечӀолъи, хӀисаб гьечӀеб ажру кьолила сабру гьабурал чагӀазе. Гьединго Рамазаналъ жужахӀалъ нуцӀби къала, алжаналъ нуцӀби рагъула, шайтӀабазда гудраби рала. Аварагас амру, гӀалайгьиссалам: «Иза жаа Рамазан», Рамазан бачӀараб мехалъ, «футихӀат абвабул жанна», алжаналъ нуцӀби рагъула, жужахӀалъ нуцӀби къала, шайтӀабазда гудралги рала. Гьелцинги Рамазан моцӀалъ гьелда щвезе кӀолей гьечӀо, гьеб шайтӀаналда цоги моцӀалъ щолеб букӀараб жоялде. Цоги моцӀалъ гьабулеб букӀараб жо гьабизе кӀолей гьечӀо гьелда. Гьел гьелъ шайтӀаналъул васвас батулеб буго, гьелъул макруги гӀадамазда жаниб ккунги Рамазаналъ дагьаб букӀунеб буго, цоги моцӀалъ данде ккун. ШайтӀан жибго Рамазаналдаса хӀинкъулеб буго Рамазан бачӀараб мехалъ. Как ахӀараб мехалъ, къамат гьабураб мехалъ шайтӀан лъутула, какихъа хӀинкъун. Гьагъадинабго Рамазаналъухъа хӀинкъулеб буго шайтӀан, лъутулеб буго гьеб. Гьеле гьелъ цинги нилъеда бихьулеб, халкъ жо буго, Рамазан бачӀараб мехалъ гӀасилъи гьабулеб, гӀасилъи дагьлъула, хириял диналъул вацал, тавбуялъе гӀадамал хӀадурлъула, цинги гьез къасдги гьабула тавбу гьабизе, цинги цо-цо гӀемерал гӀадамаца суал кьола, Рамазан моцӀ щвараб мехалъ, дида аскӀоб бугила зулму дица ккараб, кинанила дун гьелдаса хвасарлъилев, дица пуланаб заманалда гӀасилъи гьабун букӀанила, кинанила дица тавбу гьабилеб гьелдаса, дица пуланаб гӀибадаталъ кӀачанлъи гьабун букӀанила, кинанила дица гьел тӀачӀи гьабилеб. Гьединал цинги Рамазан болде хӀадурлъун рукӀин рихьула гӀадамазул, гьединал суал кьолеб буго. Гьеле гьелъ шайтӀан хӀинкъулеб буго, Рамазан гӀагарлъулеб мехалъ, Рамазан бачӀунеб мехалъ хӀинкъулеб буго, гьелъул макруги, гьелъул асарги загӀиплъулеб буго. Цинги Рамазан бачӀунеб мехалъ гьедин бугони, Рамазан бачӀараб мехалъ щибха гьелъул букӀинареб, жиндаго гудалги ранани, цебе гъолги рухьанани, цинги гӀадамал гьелда къосине гьезе кӀоларо, цӀакъго дагьал мунагьал гурун кӀоларо. Амма инсанасул нафсги бугоха. ШайтӀан гурони инсанасул квеша нафс буго, шайтӀаналъул васвасалъе жаваб гьабулел гӀадамалги руго, гьеле гьелъ Рамазаналъ шайтӀан загӀиплъананиги, инсанасул жиндирго квеша нафсалъ мунагь гьабулеб буго. Гьелъ бихьула Рамазан моцӀалъги мунагь гьабулел чи ругона. ШайтӀан вукӀун ватани щихъе гъосул гьабулеб. ШайтӀан нафс буго гъосул квеша. Ал-аммарату биссу, квешалъун буюрулеб нафс буго. Гьелъ цинги ункъабилеб буго, хириял диналъул вацал, гьеб буго Лайлатул Къадр буго Рамазаналда жаниб, гьеб буго Лайлатул Къадри хайру мин алфи шагьр, 1000 моцӀалдаса хирияб цинги моцӀ буго гьеб. Рамазан гӀилмуялъул агьлуялъ абулеб буго, 1000 моцӀ хӀисаб гьабун гьелъул. 1000 моцӀалъ хӀисаб гьабураб мехалъ, 83 соналъ цӀикӀкӀараб заман буго 1000 моцӀ. Гьаниб имам Маликил тӀехьалда жаниб бицунеб буго, МуватӀаалда жаниб, аварагасда, гӀалайгьиссалам, цебе букӀараб умматалъул гӀумру бихьизабураб мехалъ, аварагасда дагьаб бихьанила жиндирго умматалъул гӀумру дагьаб бихьун буго гъосда. Гъоз гьабураб гӀибадаталда щолареб бихьулеб буго. Гьеб мехалъ Аллагьас гъосие кьун буго 1000 моцӀалъа хирияб гьагъаб сордо, 83 соналъ цӀикӀкӀараб гьагъаб цо сордо кьун буго гъосие, гьеб кӀудияб нигӀмат буго, хириял диналъул вацал. Лайлатул Къадр бачӀинегӀан нилъ чӀаго хутӀи, гьеб сордо нилъеда бихьи, гьеб кӀудияб нигӀмат буго, нилъерго гӀумру дагьал чагӀи. 83 соналъ цӀикӀкӀараб цинги гьеб жол бащалъулеб, гьеб Лайлатул Къадр бачӀин кӀудияб нигӀмат буго нилъее. Гьелда нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я айюгьаллазина аману, ле, иман лъурал гӀадамал, кутиба гӀалайкумус сиям». Нужеда кӀал тӀад гьабун буго, «кама кутиба гӀалаллазина мин къабликум», нужеда цере рукӀарал умматалда тӀад гьабураб гӀадинан. ЦохӀо нуж гуро, МухӀаммадил уммат гуреб кӀал тӀад гьабурал чагӀи. Цере-цере рукӀаралда тӀад гьабун буго. КӀал кквеялъул гӀилла щиб? «ЛагӀаллакум таттакъун». Аллагьасукьа хӀинкъи буго. КӀал кквеялъул магӀна кколаро мун кваначӀун чӀей, яги гьекъечӀун чӀей. Гьеб жо буго тӀасияб рахъ. Гьелъул аслу рухӀияб рахъ буго, дуца Аллагьасукьа хӀинкъи. Гьагъари кӀал кквеялъул мурад. Айяман магӀдуда, рикӀкӀарал къоял руго гьел. Нужер унтарав ватани, нужеца цинги сапаралда ватани, «фагӀиддатун мин айямин ухар», цоги къояца кквезе бегьулеб. Гьалаб Къуръаналъул аяталъ нилъеда тӀад гьабулеб буго, бусурманав балугълъаравщинав яс вукӀа, вас вукӀа, бусурманчи вукӀа, Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе. Рамазан моцӀалъул кӀал гьеб инкар гьабурав чи, гьев вуго кафир, муртад, муртадлъарав чи вукӀунев чи, гьалда инкар ккунани, щайгурелъул гьанже цӀияб ислам бачӀараб жо хутӀизегӀан, щайгурелъул гъос чӀванкъотӀун Къуръан бачӀараб жоялде инкар кколеб буго. Гьединго нужеда цере рукӀарал чагӀазда тӀад гьабуралъ магӀна буго, нилъее ракӀ лъикӀ абун абулеб Аллагьас. Нилъеца абуларищ цо балагь бачӀараб мехалъ, мисалалда босани, Гьеб цо дуда бихьараб гурони гьеб, чанги чияс бихьараб бугидал, гьадин Аллагьас абулеб буго, нужеда захӀмалъизе кколареб гьеб кӀалкку моцӀ, нужеда цере рукӀарал умматацаги цеги кӀалккураб жо букӀанила гьеб. Гьеле жаниб муъминзабазул нуфусазе цинги гӀодобеччей буго. КӀалккуялъе захӀмалъи бигьа абулеб буго гьеб жаниб. Бусурманчияс лъараб мехалъ, валла, цере рукӀарал аварагзабазда нахъвилълъун кколеб жо бугеб кӀалин абун, гьев вохула, гьесда гьеб моцӀ бакӀалъун бихьулеб гьечӀо. «ЛагӀаллакум таттакъун», нуж Аллагьасукьа хӀинкъизе. Гьаниб ишара гьабулеб буго Аллагьасул хӀикматалде, кӀалккуялъе хӀикмат бугила, нуж Аллагьасукьа хӀинкъи. КӀиабилеб буго айяман магӀдудат, рикӀкӀарал къоял ругила, лъагӀелал данде ккурани. Гьеб цо моцӀ гьел ругила жо рикӀкӀарал къоял. Цинги кӀалккурал чагӀазе захӀмалъизе бегьуларила гьеб. Амма Рамазаналде дандчӀвай гьабиялда жаниб кӀиго батӀиял тайпа буго гӀадамазул, кӀиде рикьулел чагӀи. ТӀоцебесеб тайпа буго, хириял диналъул вацал, гьеб моцӀ бакӀалъун жал рохулел руго. Аваданлъун руго, гьелги руго цо чанго гӀедалиялъ. Щайгурелъул гьез жидерго нуфусал ругьунарун руго кӀалккуялда. Гъоб кӀалккуялъул захӀмалъи баччиялдаги жидерго чурхдул ругьунарун чагӀи руго гьел. Гьеле гьелъ аварагасул хӀадисал руго, суннат буго, гӀемерал суннатал кӀалал руго нилъер кквезе рихьарал, итни-хамизалъул кӀалал руго, хъахӀаб къоялин абун руго, ГӀарафа къоялъул кӀал буго хӀажи гурев чиясе, ГӀашураалъул къоял руго цо къо цебе, цо къо хадуб, гьединго ШагӀбаналъул кӀал руго, гьел гуреб гӀемерал суннатал кӀалал руго, гьаб умматалъе рихьизарун, гъозие кӀалкквей бигьалъизе, Аллагьасда хӀинкъи гъоз босизе, Рамазан тӀаде бачӀинегӀан, жидерго чурхдул ругьунаризе гъо. Гьелъул асарги баянаб буго, мисал босани, суннатаб кӀал кколев чи, гьел хъахӀал кӀал кколев чиясда Рамазан моцӀ бакӀалъун бихьулеб гьечӀо гъосда. Гъосда аскӀоб тӀабигӀияб жо буго. Цереги кӀал кколев вукӀана гъос, гьанже Рамазан бачӀараб мехалъги гъосие гӀадатияб жо буго кӀал кквей, гъосие щиб гъожани захӀмалъи гьечӀо. Амма суннатал кӀал дица кколарев чи Рамазан бачӀараб мехалъ бакӀ кколеб буго гъосие цойдасан гъоб кӀал кквей. Цере рукӀарал лъикӀал чагӀазул, хириял диналъул вацал, берцинаб гӀажаибаб къисаби руго кӀал кквеял жанир рукӀарал. Цо цере рукӀарал лъикӀал салафу-салихӀазул цо къавмалъ йичун йиго цо пуланал гӀадамазе гъараваш. Цее хӀалтӀулей гъараваш йичун йиго, Рамазан бачӀараб мехалъ, гъолъул цӀияв хазяин лъугьун вуго Рамазан моцӀалда данде хӀадур гьабизе, кванай жо гьабизе, гьекъей жо гьабизе, жакъа нилъеца гьабулеб гӀадинан. ГӀемераб жо хӀадур лъугьун вуго. Гьеб мехалъ гъолъ суал кьолеб буго гъаравашалъ: «Щай дуца гьаб кванай жо гьабулеб? Щай мун хӀадурлъулеб гьаб къоялда?» Гьеб мехалъ гъос абулеб буго: «Рамазан моцӀалда дандчӀвазейила». Гьеб мехалъ гъолъ абунила: «وأنتم لا تصومون إلا في رمضان؟ Рамазаналъ гурин кӀал кколарищ нужецайин?» абун. Валлагь, дун ячӀун йигин абун буго пуланаб къавмалда аскӀосан, тӀубараб лъагӀелго Рамазан гӀадашун къан гьезул. Амма нужеца эб гурин кколарищин Рамазан гурин абун. Гъолъ абун буго: «Дир нужеда хӀажат гьечӀо. Бегьулъ батани, дун тӀоцебесев хазяинасухъ юссинайин», абун. Юссинаван гъосухъе. Цоги бицунеб буго гьаниб Ал-ХӀасан бин СалихӀ абурав чиясул къиса. РукӀана хъудатав загьид, дуниял тарав, варагӀ бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс чи вукӀана, тӀубараб сордо бачӀунеб букӀун буго гъосги, гъосул вацасги, эбелалъги. Хириял диналъул вацал, Рамазаналъул сордо лъабиде бикьулеб букӀун буго вацасги, кӀиявго эбелалъ. Лъабиде бикьун, гьаб жо борчӀулеб букӀун буго. Эбел хвараб мехалъ, кӀиявго вацас бащад бикьанила гъо сордо. Бащад бикьунеб, бащад бокьанила. Гъоцев вац хвараб мехалъ, тӀубараб сордо бачӀана Рамазаналъул гъо вацас. Нуж балагье, хириял диналъул вацал, кинал гьал цере рукӀарал лъикӀал гӀадамаз гӀибадат гьабулеб букӀараб, кинаб бикьун, гьал хъизаналъ сордоги бикьун, Аллагьасе сордо чӀаго гьабулеб буго. Нилъеца кида гьабизе бугеб жо, нилъ кида щвезе бугеб, нилъеца гӀарац бикье лъикӀал гьабула. ГӀарац бикьун, нилъеца цӀакъ бащад гьабула. Гьединго Ал-ХӀасан бин СалихӀ, гьес вукӀине цо пуланав гъараваш, гьес гьей йичунев, йосунев цо пуланав чагӀазухъа. Гур гьес гьей йичунев. Сордо бащад гьабураб мехалъ, цӀияв хазяинасда аскӀов цинги эхеде яхъун ахӀдезе лъугьана гъой: «Я къавм, я къавм, ас-сала, ас-сала!» Какил заман щун бугин ахӀдезе лъугьана гъой. ХӀинкъун, чӀан тункун, чӀан гъо гӀадамал гъоз абунила: «Рогьел, рогьелищ баккарабин?» абун. Имам гъолъ абунила: «Нужеца фаризаяб как гурин баларищ? Эб гурин баларищ нужецин?» абун буго. Рогьараб мехалъ ХӀасан бин СалихӀ абунила гъолъ: «Аллагьас гьабе, дуца дун йичун йигин, фаризаяб кӀал гурин кколареб, фаризаяб как гурин баларел гӀадамазда ричун йигин, бегьулъ батани нахъвуссинайин», абун Расул. Нахъвуссинавун Расул. Хириял диналъул вацал, гьединаб тайпаялда лъалеб буго, лаззаталдаса дуниялалда нахъе чӀван чӀей, гьеб сабаб буго ахираталда гьесие нигӀмат щвеялде. Гъос квен жибго тей, лъим жибго тей, руччаби жалго тей къад, цинги Рамазан моцӀалъ бокьараб кӀал биххизабулеб жо, жибго тей сабаблъун букӀин лъалеб буго гъозда, абадияб алжаналъул нигӀмат жидее щвеялъе, Аллагьас хӀинкъарав чиясул къуваталъун вохулев вуго, гьаб Рамазан тӀаде бачӀарабго. Гьелъул гӀаксалда, мунагьал гьарулел чагӀи, хӀарам жо тӀехьун жо гьаб дуниялда, цинги гьезие гьеб сабаблъун букӀунеб буго къиямасеб къоялъ цинги нигӀматалдаса махӀрумлъиялъе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «Ман шарибал хамра фид дунья», дуниялалда мегь ккезабулеб жо лъица гьекъанани, «лам яшрибгьа фил ахира», ахираталда гьесие рекъоларила, «илла ан ятуб», тавба гьабунани гуребила. Гьаб къиямасеб къоялъ гьекъолеб жоялдаса гьав махӀрум гьавулев вуго, алжаналде жаниве лъугьананиги, гъос дуниялда гьекъолеб букӀараб жоялъе гъосие гӀакъуба гьабун. Гьедин цоги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «Ман лабисал хӀарир», дуниялда дая лъица ретӀананиги, ахираталда гьесие ретӀунарила. Гьел гьаб моцӀалъ хадуб гӀумру, хириял диналъул вацал, гьале гьаб тӀагӀаталда, гьалъул кӀодолъиялда церекки гьабулеб буго цинги лъикӀлъи гьабиял жаниб. Гьездаги лъалеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас гӀемераб кири кьолеб букӀин гьаб моцӀалъ, цоги моцӀалъ кьолареб. ГӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, гьел гьеб моцӀ бачӀунеб мехалъ, гьелъул къимат гьарулел чагӀи рохулел руго, гъол нилъер рикӀкӀад вукӀарав цо вокьулев гьудул, вац, гьалмагъ вачӀунеб мехалъ кинаб рохула гӀадамал? Гьагъадинаб рохулеб буго Рамазан бачӀунеб мехалъ гъолъул къимат гьарулел чагӀи. Гьеб буго тӀоцебесеб тайпа Рамазаналде дандчӀваялъе гӀадамазул бугеб. КӀиабилеб тайпа буго кутакалда жидеца Рамазан бачӀунеб мехалъ бакӀго дандчӀвай гьабулеб, кӀодолъун бихьулеб гъолъул захӀмалъи, гъозде цинги цо бакӀав вокьуларев гьобол рещтӀараб гӀадин лъугьунев гъосул Рамазан бачӀараб мехалъ. Нилъее вокьуларев чи тӀаде вачӀараб гӀадин лъугьунев руго, гъол лъугьунел руго гъол Рамазаналъул сахӀтал рикӀкӀине, къоял рикӀкӀине, сардал рикӀкӀине, балагьун чӀун, сабру лъугӀин балагьун чӀун руго, кидадай Рамазан къокъина, кидадай эб нахъе инайилан. Щибаб къоялъ цинги къокъарабщинахъе гъоз гъоб рикӀкӀунеб буго, рохулел руго, валлагь, гьанже Рамазан лъугӀулеб буго, гьаб рагӀалде бакӀарун рохулел руго. Гьеле гьес гьаб моцӀ бакӀаб жоялъун рикӀкӀунеб буго, гьеб цинги чанго сабаб гьабулеб буго. Щайгурелъул гьез цере-цереги хӀарамаб жоялда ругьунарун руго жидерго, шагьваталда ругьунарун руго жидерго, кванаялда, гьекъеялда, руччаби рачӀиналда ругьунарун руго жидерго чурхдул, гьезда цинги гьаб моцӀалъ жалго нахъе чӀвалел батун буго, моцӀалъ нахъе чӀвалел руго, гьекъезеги, кваназеги, цоги жабизе нахъе чӀвалел руго. Гьелъ гъос бакӀалъун рикӀкӀунеб буго гъоб. Гьелъ цинги фаридал жаниб, цинги какал жаниб тӀашанлъи гьабулеб буго, гьале гьаб моцӀ бачӀараб мехалъ цо-цо гӀибадат тӀадчӀиги гьабулеб буго гъос, цинги мажгиталде сордулел руго, цо жамагӀаталде рачӀунел руго, цинги щибаб къоялъ гьаб иналъухъ балагьун чӀвалел руго гъол. Цо паланав чи вукӀанила Гьарун Рашидил, цо лагъ вукӀун вуго, гъос цо шигӀру ахӀанила. Гьаб Рамазан тӀаде щун буго, тӀокӀаб, цинги гьаб Рамазан кӀал дица кквезе гьечӀин абун. Хадусеб Рамазан бачӀун хванила гьав чи. Гьале гьадин жо буго, хириял диналъул вацал, цинги нилъее цинги гьаб Рамазаналъул гъодин бакӀалъун нилъеда рикӀкӀунеб бугонани, нилъее хадусеб Рамазан я щола, щоларо. Лъида лъала, хириял диналъул вацал, Аллагьас жиндир мунагьал чурун батаги. Гьале нилъер хириял руго гьанна гӀадамал житилан. Гьабала, рокъове вачӀун, цо чайги гьекъон, вегараб балда хвана гьав чи. Гьаб жо нилъее вагӀза буго, киназе. Гьесул нухда ине щвараб нилъ. Цо кӀиго къватӀире медицинский осмотр гьабун гъос, полный здоровый человек вугин абун бицун буго. Гьале гьадин жо, нуж, хириял диналъул вацал, нилъеда гурхӀ гьечӀони, нилъеда щван чи гурхӀулас. Мун дурго заманалда барахщ гьечӀони, дуда дурго къимат лъалечӀони, щив дуда барахщизун? Нилъеца нилъерго заманалдасан пайда босизе ккола. Гьеле гьедин букӀана Рамазан дандчӀваби лъикӀал гӀадамазул, цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Рамазан рачӀине-рачӀине, гьениб цинги лъикӀлъи гьаби.